РабиӀат бохуш хилла-кх Делан гергара цхьа Ӏовлия. Шен долахь хӀума долуш ца хилла иза, къен, миска, гӀийла стаг хилла иза, даиман Далла Ӏибадат дар доцург. ТӀаккха и Дела везар доцург кхин хӀумма а доцуш, даиман доӀа деш хилла боху цо Везан Дела, нагахь санна а хилла, ша хьайна деш долу Ӏибадат хьан ялсаманенаш езаш деш далахь, Везан Дела, хьарам ехьа шена, олура боху цо. Везан Дела, ша хьайна деш долу Ӏибадат хьан жоьжахатенах кхоьруш деш далахь, Везан Дела, оцу чу кхоссар мегар ду хьуна ша, олу боху. Нагахь санна а хилла, Везан Дела, хьо везаш ша хӀара Ӏибадат деш далахь, хьо цӀа гайтахьа суна, олура боху. Къу ваьлла хиллера боху цуьнан хӀусаме. ДӀахьаьжча, схьахьаьжча хӀусамехь яа хӀума кара ца йина, къунна ламаза тӀехь лаьтташ яра боху тӀаккха оцу заманчохь РабиӀат. ДӀахьаьжча, схьахьаьжча яа хӀума кара а ца йина, дӀаваха ара волуш, и къу а волуш, ламаз дерзийна а яьлла, РабиӀас тӀехь мохь туьйхира боху: «ХӀай Делан лай, — элира боху, — хьо шен хӀусаме цхьа хӀума яхьа веана вара, хьо цхьа хӀума йоцуш ма гӀахьара вара. Эти-вети хьо шен хӀусаме чу ваьлла хилча, цхьа хӀума яхьа веана а хилча, цхьаъ йоцуш ма ву хьо. Ва хӀокху чохь яхьа хӀума я ма яц», — элира боху оцо. Хилча-м хӀора яра ша, яхьа веана а вара. РабиӀата элира боху, тасса гӀо-м дара боху цунна, хи оьцуш, ламаз оьцуш латтош. Ша дуьйцур ду хьуна, яхьа хӀума ша карайойтур ю хьуна, ша бохург ахь дахь, элира. ХӀун де деза ша? Цкъа вахьа а хаий эццигахь, оцу тасса хӀума гой хьуна го, эцца вахьа а хаий ламаз а эций, оцу дехьа чу а валий, нисса цхьа ламаз де, ши ракаӀат ламаз, цхьа хӀума доцуш чуьра арамер вац хьуна хьо, элира. Хьажа веза ша кхо бохург хӀун ду аьлла, ламаз а эцна цо, вогӀун дехьа чу а ваьлла, ши ракаӀат ламаз дӀадихкина, цхьа ламаз дан дӀахӀоьттира боху иза стаг. И ламаз дӀа ма хӀоьттинехь, сехьа чу хьоьжуш РабиӀата доӀа дира боху, Везан Дела, элира боху. ХӀара хьан лай, элира боху. ХӀара шен неӀаре, шен хӀусаме веанера хӀара цхьа хӀума яхьа. Везан Дела, шен хӀусамехь яхьа хӀума ца карий хӀокхунна. Ша хӀинца вала а вина, хьан неӀаре хӀоттийна хьуна, Везан Дела, цхьа хӀума доцуш ма вахийтахьа, доӀа ди боху. Эцу ша дӀадихкина долчу оцу цхьана ламазах Дала цуьнан даг чу ийман тесна, марзо тоьхна, са хиллалц юха ца волуш ламаз ди боху. Веза хилла волуш волу Дела шен неӀаре веана волуш волу стаг и весаш юха воьрзуьйтуш вац. Веза а, сийлахь волуш волчу Дала йоккха мархийн батта чохь яккха ма-еззаре са яккхар лойла вайна. Ша реза воцуш долчух духадовла ийман лойла вайна. Кхана догӀу долчу къематдийнахь хӀокху мархийн баттаца царна дерриш декъал дойла вай. Вассаламу Ӏалайкум.